Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle borsada alım ve satım yaparken doğru ve yanlış noktalar nerelerdir? Destekler, dirençler, yükselen trend, düşen trend hatları ne işimize yarar? Gelin bunları örnekler üzerinden birlikte eğitim tadında inceleyelim. Rastgele bir tane hisse açtım. Hemen incelememize başlıyoruz. Öncelikle bir hisse yükselen trendde mi, düşen trendde mi nasıl anlarız? Çözümü gayet basit. Eğer bir hissede bakın dip yapmış, dip yapmış, dip yapmış. Dipler yükselerek devam ediyorsa aynı şekilde tepeler de yükselerek devam ediyorsa o hisse yükselen trenddedir. Bu trend hattı bozulmadan negatife dönüldüğü söylenilemez. Buradan yükselen trend çizmek için ışınınızı seçersiniz. Buradaki dip ve buradaki dipteki iğnelere bırakabilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Şurada yapısını bozmuş ve düşüş trendi başlamış. Çizgimizi silelim. Mesela şurada hisseyi aldınız. Stopunuz neresi olacak? Cevap basit. Bir önceki dip her zaman stoptur. Buradan aldıysanız şu iğneye stopunuzu koymanız gerekiyor. Buranın altına indiği an zaten düşüş devam edecek demektir. Veya şuralardan aldınız ya da şuralardan aldınız. Stop noktanız bir önceki dip seviyesidir. Buradaki iğnenin seviyesini baz alabilirsiniz. Ya da şuralarda bir yerde yatırım yaptınız. Stop seviyesi bir önceki dip noktasıdır. Yani 17.26. Devam ettiniz. Hisse yükseliyor diye gittiniz en tepeden işleme girdiniz şuradan. Stop noktanız hemen şurasıdır. Bir önceki dibiniz, iğneniz. Yani buradan aldıysan ve fiyat düştüyse, yanlışlık yapıp tepeden girdiysen burada stop olman lazım. Zaten bakın stop olmazsanız hisse yığılır. Çünkü dibini, tepesini bozdu hisse. Yani yükseliş trendi kayboldu. Bundan sonra kademe kademe düşüş trendine girdi. O yüzden stop olmak önemlidir. Bir de arkadaşlar özellikle görüyorum piyasaya yeni giren halka arzlar tavan serisi yapmakta ve tavan serisini bozunca ben de kolay para kazanayım diye tepeden alıp aylarca terste duran birçok kişiyi görüyoruz maalesef. Yaptıkları yanlış şu. Tavan serisi yapan bir hisse tavan bozunca alınmaz. Çünkü tavan serisi yaparken o hisseyi zaten balina alıyor. Yani parası çok olan tahtacılar alıyor. Eğer o hisse tavan serisi yaptıysa artık önemli bir dirençtedir ve düşüş trendi başlamak üzeredir. Özellikle bir hisse taban yapıyorsa tabandan alınılmaz. Çünkü taban olduysa yüklü bir satış vardır ve bu da balina satışıdır. Yani tahtacı satıyordur. O yüzden düştükçe topladım diye bir mantık yoktur. Buyurun beraber bakalım. Şurada hisse diyelim tavanını bozdu. Siz gittiniz buradan aldınız. Hisse düşüşüne başladı. Siz şurada her düştüğünde toplasanız ne olacak? Burada aylarca terste bekleyeceksiniz. Peki bu sırada kaçırdığınız fırsatlar ne olacak? Sizin psikolojiniz bozulmayacak mı? Belki evinizdeki huzurunuz bile bozulacak. O yüzden taban yapan hiçbir hisse tabandan alınmaz. Veya tavan serisi bozan hiçbir hisse tavan serisini bozdu diye alınmaz. İncelememize devam edelim. Hisse düşüşünü yapıyor. Daha sonra yatayda ilerliyor. Yükseliş için ne görmemiz lazım? Yükselen dip. Yükselen dip burada yok. Fiyat yatayda ilerliyor. Hemen yatay çizgimi seçtim. Bakın şurası bir dipmiş. Bıraktım. Gördüğünüz gibi düşüşlerde nokta atışı buraya gelmiş. Nokta atışı gelmiş. Eğer siz bu hisse buralardayken almak istiyorsanız doğru alım yeri buradaki dip seviyesine emir vermenizdir. Emri buraya verirsiniz. Fiyat buralardaysa buraya düşmesini beklersiniz.
Gelirse alır, gelmezse almaz. İsterse uzaya gidebilir. Doğru alım noktası burası. Kısa vadeciysen burada alırsın, %5-10 çıkınca vedalaşırsın. Vedalaştıktan sonra minnacık geri çekildi diye almazsın, emrini tekrar buraya verirsin. Çünkü burası tepki aldığı bir destek. Bakın gelmiş, yine oradan az da olsa yükselmiş, gelmiş, oradan yükselmiş. Evet, şurası doğru alım yeri. Siz doğru alım yerinden aldınız. Oldu ki işlem ters gitti. Yapacağınız şey şu: altında gövde kapattan stop olmak. %1, %2 zarar riskiniz. Dünyadaki herkes destekten alır, dirençten satar. Kural budur. Destekten alırsın, yükselirse %10 kazanırsın. Belki %20 kazanırsın. İşlem ters giderse %2 ile stop olursun. Şöyle düşünün, 10 tane bunun gibi işleme girdiniz. 8 tanesi %10 yükseldi, %80 kazandınız. 2 tanesi ters gitti, %4 kaybettiniz. %76 kârdasınız. Bunu böyle düşünmeniz lazım. Şurada gövdesini altında kapattı, mum kapanışı geldi, anında stop. Döner mi dönmez mi bilmem ne yok. Burada stop olmanız lazım, yoksa kasanızı eritirsiniz arkadaşlar. Bakın hisse çat diye nerelere gitmiş. Evet, hissenin fiyatı düştü diye ben alttan topluyorum diye bir mantık yok. Bilemezsiniz, belki hisse sonsuza kadar düşecek. Devam edelim. Bakın hisse uzun süre toparlayamamış. Yani burada stop olmasaydınız hem fırsatlar kaçacaktı, hem psikolojiniz bozulacaktı, hem hayatınız bozulacaktı. İşleme devam edelim. Gördünüz mü? Bakın düşmüş, aylarca toparlayamamış ve tekrardan nasıl düşmüş? Diyelim ki yanlışlıkla arkadaşlar şuralardan aldınız. Yanlışlıkla. Hemen stop noktanızı belirlemeniz lazım. Şuralardan aldıysanız stopunuz bu iğnedir. Stopunu buraya koyarsın. Veya hisse sende yok. Gördün, şu iğneyi attı. Buralarda dolaşıyor. Doğru alım yeri bu çizgidir. Emrini buraya vermen lazım. Bakın sert düşmüş. Nokta atışı oradan tepki almış. Zaten senin emrin burada olsaydı bakın 13.71'den 14.68'e yükselmiş. %5 karını alır çıkardın. Diyelim ki hisse tekrar geldi ve şuradan almak istedin. 13.75'ten alırsın. Gövdesi aşağıya mı indi? %2 ile stop olacaksın. Bu kadar basit. Doğru alım yeri burası. Altına indi mi stop. Bakın altına indiğinde gelen satışı gördünüz mü? O yüzden arkadaşlar stop olmak gerçekten çok önemli bir şey. Ayrıca şöyle bir püf bilgiden bahsedeyim size. Bakın şu iğneli mum, şu iğneli mum veya şu. Bunlar şu anlama geliyor. Fiyat sert satış yemiş, ancak çok güzel bir alım tepkisi gelmiş ve aşağıda iğneyle kapatmış. İnsanlar bu mumu gördüğünde diyor ki fiyat düşse bile aşağıdan tepki gelmiş, fiyatı düşürmüyorlar deyip alım yaptığı için yükseliyor. Bakın şurada bile satış yemiş, alım tepkisi gelmiş, o yüzden yükselmiş. Bakın şurada sert satış yemiş, alım tepkisi gelmiş, yükselmiş. Sert satış yemiş, alım tepkisi gelmiş, iğnesini bırakmış, yükselmiş. Bu şekilde bakabilirsiniz. Bakın şu çok sert satışta bile bakın çok sert bir satış gelmiş. Ancak alım tepkisiyle iğnesini bıraktığı için fiyat buralardan toparlamış. Bakın şurada bile iğnesini atmış, alım gelmiş, toparlamış. Tam tersi. Bakın yukarıya iğne atmış, satış yediği için geri çekilmiş. Bakın şurada iğnesini atmış, satışını yediği için geri çekilmiş. İğne atmış, satışını yediği için geri çekilmiş. Mantık bu kadar basit. Bu saatten sonra bakın şurada önemli bir direncimiz vardı. Bu direnç kırılmadan normalde işleme girilmez.
İncelemeye devam edelim. Bakın fiyat indi çıktı, indi çıktı. Şurada fake olarak kalmış, inmiş, denemiş, inmiş, şurada kırmış. Evet, birincisi fake. Bazen fake hareketler olabiliyor. Ne yapardınız? Üstüne kapattı. Burası doğru alım yeri. Alırsın. Şuraya stopunu koyarsın. %2. Diyelim stop oldun. Tekrardan şuradan üstüne attı. Alırsın. Altına inerse %2 ile stop olursun. Bu şekilde çıkarsa da %10-15 karını alır çıkarsın. Mantık bu. İncelemeye devam edelim. Bakın tekrardan aynı çizgiye düşmüş. Tepki almış. Bu çizgi doğru alım yeri. Çizgiye düşmüş, tepki almış. Doğru alım yeri. Düşmüş, doğru alım yeri ama altına kırdığı an %1 ile stop. Bakın düşmüş. İncelemeye devam edelim. Bakın stop olmasaydık yine burada haftalarca, aylarca terste bekleyecekmişiz. Ve hatta bakın daha nerelere düşmüş. İncelemeye devam edelim. Bakın hala düşüyor. Aylardır düşüşteyiz. Gördünüz mü? Stop olmanın önemi. Buradaki her bir mum 4 saat. Dolayısıyla stop olmak önemli. İncelemeye devam edelim. Mesela şurası bir tepeymiş. Tepelere yatay çizgiler atarsanız, aynı şekilde diplere de yatay çizgiler atarsanız, oralar sizlerin destek ve direnç noktalarıdır. Bakın burası bir dirençmiş, satış imiş. Bu direnci kırdığı an doğru alım noktasındasın. Gövdesini üstünde kapattı. Altına inerse %2 ile stop olursun. Çıkarsa da %10-15 kazanırsın. Veya retest dediğimiz şeyler var. Yani onay süreci. Bu şu anlama gelir. Direnci kırdık. Direnci bir test edelim. Bakalım gerçekten kırdık mı? Buraya iner ve üzerinde tutunursa artık bütün alıcılar güvenle alıma geçer. Satış yapanlar da satış yapmayı bırakır. Çünkü artık fiyat yükseleceği için satan insanlar da yukarıdan satmak ister. Bakın gördüğünüz gibi fiyat yükselmiş. Az önce anlattığım gibi fiyat çok güzel yükselmiş. Ancak çok yüksek şekilde satış gelmiş. Bu iğneli mumu gördüğünüz an uzak durun. Bakın düşüşler kademe kademe geliyor. Desteğin altına inmiş. Retest'e çıkmış. Yani onay sürecine. Ben gerçekten de desteği aşağıya mı kırdım? Yukarıya bakın denemesini yapıyor. Satışını yiyince evet biz gerçekten aşağıya kırmışız diyorlar. Alan insanlar da satışa başlıyor ve düşüş derinleşiyor. Buranın tam tersi. Direnç kırıldı. Biz gerçekten kırdık mı diye kontrol ettiler. Evet kırmışız deyince yükseldi. Düşüşte destek kırıldı. Biz gerçekten desteğin altında mıyız artık diye bir baktılar. Evet desteğin altındayız, satış yiyoruz dediler ve alanlar da satmaya başladı. Mantık bu. Bakın ilerleyen süreçte nokta atışı buraya iğne geliyor dirence. Ben burayı kırabilir miyim diye bir daha yokluyor. Ama sert satış yiyince yani biz burayı yine kıramayacakmışız deniliyor ve düşüyor. İlerliyoruz. Fiyat tekrar geliyor. Bu kez daha da aşağıdan alttaki emirleri de toplayıp gücünü toparlıyor. Tekrardan burada bir takılıyor ve daha sonra kırıp retestini yapıyor. Evet biz direnci kırdık diyor ve yoluna devam ediyor. Gördünüz mü? Burada da yükselen dipler, yükselen tepelerle yoluna devam ediyor. Doğru alım yeri burası. Retest'e tutunursa doğru alım yerindeyiz. Bakın gördünüz mü? Sürekli yükselen dip ve tepelerle gidiyor. Oldu ki bu yapıyı geç fark ettiniz. Şurada işleme girdiniz. Stop noktanız bir önceki diptir. %2-3'ü göze alır girersin. Veya şurada işleme girdin. Hemen stopunu buraya koyman gerekiyor. İlerliyoruz. Mesela bakın şurada çok sert düşmüş. Buradaki sert düşüşün tek bir amacı var. Şurada alan insanlar stopunu buraya koyduğu için stopu patlatmak. O yüzden
gövde kapanışı lazım. Bunun altında gövde kapatması lazım. İğneler sizi patlatmak içindir. Bu işin de bir tekniği var. Bakın, ta aylar önce çizdiğim direnç çizgisine geldik. Nokta atışı gördünüz mü, satış? Toparlanıyor. Üzerine kırdığı an doğru alım yeri burası. Bakın, doğru alım yerinden alsaydın şuradan %30-40 kazanmıştın. Tekrardan bakın, yine çizdiğim bir çizgi kırıyor. Üzerine retest yapıyor. Altına iğne atsa bile gövdesi üzerinde kapattığı için, yani kapanış pozitif geldiği için yükseliyor. Tekrardan retest iniyor. Bir mum her zaman fake olarak kalabilir. O yüzden iki kapanış önemlidir. Bakın, bir mum inse de ikinci de fake kalıyor. Tutunuyor. Burası doğru alım yeri. Neden? Destekte tutunuyor. 2 mumdur, 3 mumdur tutunuyor. Buradan alırsın. Stopunu şu iğneye ya da şu iğneye koyarsın. Ve buradan %20 çıkarsa %20 kazanırsın. Ters bir durumda da %2 zararlı stop olursun ve büyük zararlardan korunursun. Doğru mantık budur. Destek kırılırsa stop ol, direnç kırılırsa doğru alım yeri veya retest'te tutunursa doğru alım yeri. İşlemin başarılı giderse %10-20 veya %5 alırsın, ters giderse %1-2 ile stop olursun. Bu şekilde 10 işlem alırsın. 5'i doğru çıksa %50 kazanırsın. 5'i yanlış çıksa %10 zarar edersin ama %40 totalde kârda olursun. İncelemeye devam edelim. Bakın, diyelim ki şuralarda işleme girdiniz. Hemen stopunuzu koyacaksınız. Şurası olabilir, şurası olabilir, şurası olabilir. Sizin vadinize bağlı. Eğer birkaç saatlik alsatçı değilsen, 3-5 gün veya birkaç hafta duracaksan stopunu mümkün olduğunca büyük dibe koy. Şuraya. Evet, düşmüş, tekrar yükseliyor. Şuralarda işleme dahil oldun. Stopun burası artık. Diyelim ki arkadaşlar, şurada almıştın. Stopunu buraya koymuştun. İşlem düştü ve yükselmeye devam ediyor. Yeni bir dip yaptı. Artık buradaki stopunu iptal ediyorsun. Stopu buraya çekiyorsun. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın, fiyat ondan sonra devam ediyor. Stopun senin buradaydı. Şuradaki sert iğneden etkilenmedin. Bakın, satış yine çok sert gelmiş. Alıcılar tepki vermiş ve aşağıda büyük bir iğne olduğu için, yani insanlar diyor ki sert satış yese de fiyatı düşürmediler. Buradan balinalar devreye girdi. Demek ki fiyat yükselecek diyorlar ve buradan işleme girmek doğru olabilir ve sonra yükselişi gördünüz. Evet, hisse bu kadar yükseldi. Gittin tepeden aldın. Zaten bu başlı başına büyük bir hata. Tepeden alman. Hemen buradan da bakın, çizgimizi çizelim. Şurası bir tepeymiş. Çizgimi bıraktım. Bakın, hisse şurada kırdığı an doğru alım yeri. Alırsın, zaten burada %10 yükselmiş. Al satçıysan vedalaşırsın. Neden? Çünkü önemli bir direnci kırdık. Burada retest'e inmesini bekleyeceğiz. Önemli bir direnç kırıldığı için acaba biz gerçekten burayı kırdık mı diye bir kontrol edecekler. Kademe kademe buraya düşer. Burada tutunursa doğru alım yeridir. Altına stopunu koy. Buradan %10, 20, 30'unu kovala. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar arkadaşlar.